Teraz Adam Małysz. Myślę, że milionom widzów teraz w Polsce przed telewizorami mocniej biją serca. Chcielibyśmy, aby Adam poszybował ich jak najdalej i aby bezpiecznie wylądował. Jest tutaj około 1000 kibiców z Polski. Jest trener Apoloniusz Steiner, też na pewno lekko zdenerwowany. I Adam Małysz. Druga próba Polaka w konkursie w Willingen. Ładnie wysoko leci Polak. Będzie daleki skok, będzie daleki, przeskoczył skocznie, ustał. Już zadrżałem na moment, no to jest na pewno ponad 143 metry. Nie było już mowy, aby wylądować telemarkiem. Polak właściwie walczył już tylko o to, aby bezpiecznie wylądować. No myślę, że w tym skoku Adam Małysz potwierdził, że jest w tej chwili najlepszym skoczkiem świata. Że ten pierwszy, niezbyt udany skok, 122 metry, to był tylko wypadek przy pracy. Gorsze warunki pogodowe, może jakiś minimalny błąd na progu. Spójrzmy raz jeszcze. Chyba nie było nawet podpórki. Zobaczymy, jak zinterpretują to lądowanie sędziowie. Na pewno odejmą kilka punktów za brak telemarku. Po 16,5 punktu. A jaka była odległość Adama Małysza? Nie mamy jeszcze pomiaru odległości. Być może skoczył poza ten obszar objęty wideokamerami. 151,5 metra. Nowy rekord skoczni w Willingen. No myślę, że Adam Małysz pokazał tutaj swój lwi pazur. Przegrywał z Risto Jussilainen 22 metry, ale w drugiej Polak pokazał naprawdę tutaj, może nie lwi, ale orli pazur. 151,5 metra to nowy rekord skoczni w Willingen oczywiście. Adam Małysz for Poland. Well, this is going to have to be a huge leap to get him up there and to put some pressure on those to follow, because he only jumped 122 meters compared with the leaders 128.5. So Małysz for Poland. Oh, that was smooth. What about the power there and the aggression? Oh, this is unbelievable. Oh, and he stood up. Unbelievable jump there from Małysz. That is out of the stadium almost. That is a new hill record. Incredible. Absolutely incredible. It's the red and white of Poland who takes over from the red and white of Austria. And, well, I don't know how they're going to measure this. This is over 140. And, it's in. Oh, and his hand touched there. Now, I wonder whether they spotted that. Apolonius Steiner. 151.5 meters. It's just come through. They've not given him the telemark, but he's not going to worry about this. He's got to lead 151.5 meters. That is unbelievable. The 23-year-old flying Pole has produced yet another. Schauen, wie viele Punkte er verloren geben muss heute. Und Adam Małysz hat guten Wind. Er hat stabilen Aufwind. Es wird sehr weit gehen, wenn er alles richtig macht. Und es ist ein solider Sprung. Er hat einen unglaublich schnellen Ski und er fliegt weit. Unfassbar weit für Adam Małysz, der aber in den Schnee gefasst hat. Das gibt natürlich Abzug, aber das war ein Sprung, der war im Bereich von 150 Metern. Und das haben sie alle gesagt. 150 Meter sind möglich hier in Willingen. Adam Małysz könnte es geschafft haben. Schauen wir doch mal genau hin. Ich glaube, er hat noch in den Schnee gefasst vor der Sturzgrenze. Und wie weit war dieser Sprung? Da gibt es gar keine Linien mehr da unten. Und natürlich bei dem Landedruck hat er den Schnee berührt mit der Hand. Das gibt Abzüge. Nicht alle Punktrichter haben es gesehen. Ein Wahnsinnssatz von Adam Małysz. Und da unten gibt es wahrscheinlich gar keine elektronische Weitenmessung mehr. Deswegen dauert das so lange, bis wir hier mal sehen, wie weit der Malysz gesprungen ist. 151,5 Meter. Das ist Skifliegen. Počítače úplně. Pojďme sledovat, jak dopadne Adam Malysz. 7krát v letošní sezóně vyhrál závod světového poháru. Teď je ovšem až 8. po prvním kole. Včera 142 metrů v soutěži družstev. Tak to je daleko. To je daleko. To je daleko. Adam Malysz udržel to.
Vypadá to, že snad ano, to by byl v každém případě rekord můstku, pokud se nedotkl jednou rukou sněhu. Věřme, že ne, tady to uvidíme, ale Adam Mališ, to je neuvěřitelné. Podívejte se na to, jak krotil ty svoje lyže v prudkých porivech a dotkl se sněhu. Tak to bude zajímavé, co na to rozhodčí. Tak, kolik to bylo? No, rozhodčí mu tedy nepočítají dotek sněhu. Srážejí mu 151,5 metru. No to snad není možné. To snad není možné. 284,3. 151,5 metru. No tak to je bezmála o 20 metrů dál, než ještě v